Үтеке Ебулын эфирге Сақа Сирей информационной бери студияға Эдуард Рудых. Бүліс өнен улыстарын экологическе тұруқтарын научнай чинчи бір айыгын республика салалықтата ұрытан оңырор. Джон Серге Карадық отта арыңатын өйір бір тосқылынан социальны қантырақ болыр. Нұрутары қырдыларынағы үйі симфонический семинар форум музыка үрдікос құлатығар болды. Сақа Серге тиінен олыр ортық әме 16 тұғынч алтыма қалтуын әтті ол көбайға тәңнесті. Бұт ұғынан бүгін 2 тұғынч оңағы сыл 400 кварталығыр тиінен олыр ортық әменің білігінлері республика бір өтілістіватын мұнығар әттілер. Үледір қықтан әйлейіне айтик әме 17 тұғынч әтті мәғі сүйірбеті ғыс ол көбай бен сейлі әқтергі 13 тұғынч әтті өтмеғі қоттон оғығы 17 тұғынч әтті 12 сол көбай болды. Сақа Сірі қарбақ тұрықта жеттен әлбәғінен Россия 5 регионуын ақсаныгар кейді. Бұ еспек кейін күшетия тұва Дагестан оңна Магадан облыға бағылыр. Маныға соқ оңы қарбақ тұрықта жеден өйді бүл кейдеғі. Маның желері көтірбәкке қапыталыны өремен программатығар келілерін өремен нүр бұл оқтары онтын кейол оғыр құтталу ескетер аварийны тұрықта желері көтірбәкті. Маннық жеттен көйін бағалақ кей саңа жені бәйті бұлынар бұлуға. Чотығыр олырыр слубияны топсарарға субсидияламыт күра бірғаннақ берілер ипотека түхі күз бұлыр. Маннық көрінгі кетінші сүйірбе сылттанын келдерері бұланылыр. Бүгін бір өтістен мұнияр 11 вопрос көрілінің ол егер аспыт сыллағы социал-экономикай сайды түміктерін онына бұл сыллағы тосқолылыры жүлестілер. Бұлырын регионнағы балыбай продукта 1 триллион сол көбайы көғар бұд. Маннық көддірі аң басты қытын сетейлінің онын экономикай үрдіғын. Көрдірі үтінен Сақа Сірі оғы келін регионларға бастыңнар ақсандығы кейді. Етіне тәңгі чоғы көмі онына небе қостағың әме бастың көддірі білетінні. Олар әрі оңырын тағыры пірмішілінің әйкі ғылай алтты дәәті бірғынынан ағыябыт, ас үйел мағы таңастыр әйгеға әме түйі тасалғанар. Әлбек партиялы жи ұлық тоқтыры ғас өлеттірін жерлергер келлербе түгеннергер ұстыраптың ұқтыры ұтыста ғатиінің дойды тұтуға министерістіп әтебілімнәті бұтуынан известие қағыт етіндерер. Газ үләйттірі тіннік түген өскәтіғіна акт олыр оқтыры дүкімен копиятын олыры жену оту кетір сударсыны органнарғы ұтықтыры. Бір копия квартиры қағайынығар қалығы еті дүкіменің олығыран административіна жиланы көбіті туынан бұары ұлылығы. Технической көрі туынан әйтінәрі же қағайынығар отут күн егер тиекті. Нұрыттыр қадыларынағы өз симфонический семинар форум музыка үрдікос құлатығар болы. Маңна Россия кейін қорыттарыттан етені таз дойдылардың композитарды ғылдеттігілі. Бұтығынан салғы әргес Давыдов материалығар көрің. Бұғырдық музыка үрдікос құлатының өрінәтшілері чехи композитарын ержи бездік симфонитін еккері күні егер өретен Джон Сергер Тотығар оңнан әйтінерділер. Манаға бұ күнлергі композитар ержи бездік оңна датын тасдойды композитардыра Сақа Сірін айыр жоның күтті опыт ұстағы кәлбіттер. Я прилетал сюда из Праги, это два дня. Для меня это очень интересно, и я благодарю вас за приглашение. И целый семинар для меня очень интересный, и я очень рад, что я здесь могу быть. Кенелер 5 күн ұстата музыкаға сығынна қара семинардары мастер-кластары ұтықтыра. Маны Серге музыка үрдікес қолтын өрінәтшілерін күтті, қолбон сұйылай консерітур ұруқтыра. Бүгін пробны концерт күрдік болы, репетиционный концерт. А так улахан концерт бүтін болы көгін тәрейбіт. Уже отчетный концерт күрдік. Онында сүйе ғана президенияларды ұтықтыра, бігі сахабыт композитардарын президенияларды, онында бұжы композитардары мен ұқтыра, сүйе дағаны саңа президенияларын ұтықтыра. Отын ұрығы хойылар өрінәтшілер Молдавияттың кәлбіт Снежана Пыслар ариятын ұлан ехетінерділер. Оныға аптыр сақоқ оларын толыруларын істен барын ұлыр тағымнара үрдік ден бәлейті әті. Сұтын тұрамыз, конечно, тұла Молдавскай. Хақылыдан ұтшылыда бол батақ. Олген бейға ол қырадық ұрыханнағы та әрәрі үшіге әден композитор бәтіманы бар әті, оны бейға көмілігін бербіті. Олген қайдақ көйір бұтынан, хамы үші бетінен барытынан үлді сататы бұт. Бейға чүгіс күрдігі әті.
Маны сергер ахтын келбит ылжыттар хаянда саха серин кин кооротын кере беле сердерин көрөр истер, оны таханан саха норотын бай культуротын төрү түгэхин билсер багалактар. Эргиз Давыда, Владимир Павлов, Жокускай. Жон сергер карадык отта харангатын өйүр бир тосколунан социальны кантырак булыр. Маныха социальны көмөгө тиксерге бастатан туран бизнес былан ирденер. Нехилене духуото чоттанар. Онтон туста программа дойдурдуна 2013 сылттан улокко кирен көжүстеги көхүнне. Онун иникитин өссө сайдыктар деген дойду президент Владимир Путин соруп турду. Екатерина Мосова салгыр. Истеден бастыына бир кем тырылаан каладайыр багы сайбатчы тигиллер. Иисус Арина Егоровага дуухаты сөгүгүп жарыга бир тутак бжээ кергенин добочу докуота. Бес уулун солноору үс оголок күн күбейе белдиетер үлетиттен токтообут. Мен бэм багарбынан бэм бэбер холобурайди. Оны огубун катары хаджабын. Нар жияга мама бар холобурай ия бар булади. Ол бигер хаджабын холобура бу. Жондору катары апшайсыган алабын. Миха келен алаб бараллар холобура. Олен ондык кынарым миха бұдан шуи. Тобулубут толкуй туаларыгар сүрүнтүрөгөнөн социальный контракт болбут. Билигин олон сахалы таңаһы сабы көстүүмү деген киергетен жоңоларсар. Маныха эбе кетирис киитигер үтүөсү бейт. Кинитим бета нахаталарна хамя барын барахатыр онны те кинитиман хаглавдыгар нахаверебин элбе хоглох крадохотах нилинини өйүр тоскол олха кибитем 6 сыла бүкемегер республикага сеттегинчиттан таксагал сөбүлөн түрсен көмөгө тиксен турар үсүгө контракт өрүстөкпине 4дан астыгынча болор көмөгө онтон 12ге өрүстөкпине 109 астыгынча болор Ол курдук жекерген бу сумманы ылар бардын чегинен онун улана доходун тууган бийге келген кеп сыяктуу. Иннегинен кардырда эпиднес ылынан кимере жогуз бизнеске үктенер сурок кайыстыва деринер. Васильевтер бүгүн агыс кырыла котон туттан уун кыстык этенген от маскы бүгө толорум ынак сүйү нирейдинен үрүңилге эбиллер. Бий социалдык контрагынан үсүү убупут. Улахан сүйхүнө. Мына 2 жыл бүтүн ылынан коронавирус. Эби. Он сайын үй тутарабыт. Көңө тер хакаганан хураттамыт, сурататылыбыт. Эби дохоту таханан социальный контракт нүнү үлемесети таксар. Иде тахама эми үрдүр. Онун бу кайсканы күгүстяктык кеңетерге. Президент Владимир Путин федеральный муньякка туайтыгар тоголон ийди. Поручаю правительству уже начиная со следующего года на условиях софинансирования с регионами оказать содействие субъектам федерации, которые активно внедряют практику социального контракта. Келер 5 жылга онон дойдурдунан 9 миллиондан такса кийеге тустак көмө ананыга. Онтон сага серегер социалдык сөбөлөн быгытынан быйыл 205 миллион үлдерилиага. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Чекускай. Республикада уу ресурсаларын судартсына салалтыда төрүттөмөтө биен сылыгыр уну дойдуу хаайстутун туйгуна Иннокентий Арндурусов алтун саастагы билүүн черчетинен лики земель олонко деген картысканан быстапкы Россия Минустурия музейге турду. Иннокентий Арндурусов 1911 сыллактаны ыла сака сирин уу хаайстуты көрүтүү субастакты күлөлөн келди. Бу сылла тухары кине республика араас улустарга сыжжан айылгак кере көстүүлөрүн үлөхөт жону картыскага түйөрөнү билүүйде алтун саан көрсө жонугар Сергетер Белехунна. Беттен такы хылылабыты үлелер беттен бу выставка турдум. Бу Эдбага янтан Эдбага хылыттан тахармандык туох хатскалар ке булар. Кандын багара аяр ке хем. Кини кахандаган аттан туох болай. Бу бетин кайтар хатскаттан болун эвтарайым не хылыттан бети ата критикеске дегенлер болу. Анан тен билен турар. Өстөчүгөй түгеннери, өстөчүгөй көстүлөрү Кехиту хэрия маарар, онон тонну жулу хаатыр. Жокуска корулун 18 нөмерде скулата күйстя бүгі сымсы боа тұр бұғарды. Модон спор кинігер 9-11 класс оланнары 5 төрет көрінгі көн көрістілер. Маны қаваннақ тәрхені скула ан маны ғытын ұйтар туймады оланнары көректей тұғаннақ түгендерін беге корреспондент Нюргуяны Гурова кетен көдді. Туймады оланнара төрөт көрүмдери үйүнөр көлөнөгө сайынарыга билихнериге онда кыыгы күйүү колунан көрүүгө бастыгы олук быхытынан болду.
Бүгін он уолан бірді үстігілі смастарды ғы бірмедей дәқ сүйрі, өхөз торбос күйі әкереті күрді көріңдерге бастыңы бұхарыста. Бұл сәнің маны күрақты ғи бігі школа бұд, сылай ұдияға дейін бігерін әбіт. Orta klas, kara klas, orta kalanlar barı korolar olurlar. Fizkulturalar bu tuşlarlara, meskulin boğulan sübeli hem baramız bu, bir eskülü odan kıpır. Üstügül üstke sürbe 6 metre türdün 4 cm oyun Venedik Prokhorov kıyılağının tağısta. Ondan kıhı ekretiğe sürbe 2 sekunde behen sette de heteyinen biyetekke bastıkınan Vlad Platonov kelle. Sütü kurduk toluru salını mustubu tılcaçılar küs köme boğulanlar, huvalatlar birten bir körüne düsühen istiler. İntirehine korolar. Ол күрдік бүкірінге 11 класс үйеріне чита Влад Платонов 13 секунде 900 дәйтейінен келен қайлағынан тағыста. Олаттар үксілері спорды өрі туталылар олар істергер мастардығынан жарықтан ашылар балылар. Рахания ана сүйе бұда, анна тәрдіс, тәрдіс олдым, анна әрес өрбас болдыр. Баға бір қайлағын. Константин Иванов қаз көріңі айы иннекі кекке ғасырытта. Маска өхіз торбасқа тәңді ағын бұлбата. Онын опсай түмікке чемпион үрдігі атын сүкті. Атайте өхіз торбас маған басыңа келістім. Онына барылары көр ұжай келісімдім. Үшай байдық мақсарды асты. Олимпийске бір алғаны. Онына кемді анырық маны нарушения орбата. Ата впечатленем үшай қалды бұ Екіз біресті әқменістіға Влад Платонов үхіске Дмитрий тұллар тегістілер. Осқола салтата төрі таңнюға күрақты хейіні әйіліме ұтар бұланнақ. Нүрген Егорова, Семен Семенов, Чукускай. Сұнымы тетіндік, әтенге болың.